Hambai rwma kwrwio nwng soitano nini kha bisingo teibo hamya sitrani bwchwlwi no kaito rwma klainai. Abo bai nini khuktwi kaham sajakna tongma jagao buini khunjio nini khuktwi naislerma tei sejama kokmang khnanai. Hambai kokthai bai se soitan ni duglam no sodi tei hambai rwma bai no khakchangni hamari o tongdi. Kungchukma khibidi.